Tere, Joonas minu nimi ja räägin teile täna, kuidas kasutada Costpocketit koos raamatupidamisbüroo soodustusega. Niimoodi. Esimene ja kõige tähtsam küsimus on tegelikult see, et kes see Costpocketi teenuse eest tasub. Et kes see maksab siis Costpocketi eest. Suures plaanis on ju kaks võimalust, kas raamatupidamisbüroo maksab kõikide oma klientide eest. Iga klient maksab ise Costpocketi eest või natuke mõlemat. Tegelikult on võimalik kasutada ka niimoodi, et raamatupidamisbürool on mõned kliendid, mille eest maksab büroo ise ja on ka teised kliendid, kes maksavad otse Costpocketile. See on ka täiesti võimalik. Kõigepealt siis esimene pool, millest ma pikalt ei räägi, ehk siis kliendid maksavad ise. Sel juhul on see klient nagu tavakasutaja ja sinna ei tule mitte mingit büroo soodustusi. Ja sel juhul mina soovitaks seda teha niimoodi, et ütlete ettevõtte juhile, et tõmba äpp alla ja registreeri enda ettevõtte ära. Kui see on tehtud, siis aidake ettevõtte juhil see ettevõtte liidestada raamatupidamistarkvaraga. Näiteks Meriti korral on Meritis nupp seadete all, kus tuleb Costpocket aktiveerida. Ja hästi tihti ettevõtte juht ei pruugi Meritisse üldse ligigi saada. Et see on see hetk, kus tal on korraks vaja raamatupidaja abi. Kui see on tehtud, siis ta saab ise juba hinnastamise valida ja dokumente hakata esitama ja rohkem nagu ei olegi midagi vaja. Ja kuu lõpus tulebki arve otse talle, tema ettevõttele, tema e-mailile ja tema maksab siis selle ära. Aga nüüd just see teine pool, et see video põhiliselt ongi keskendunud sellele, et kui raamatupidamisbüroo maksab klientidest. Ma alguses toon paar head põhjust, miks kasutada seda raamatupidamisbüroo soodustust. Esimene põhjus ongi see, et see tuleb natuke soodsam. Ehk siin on näiteks kaks ettevõtet toodud. Ettevõtte A, kus on 2 kasutajat. Mõlemal ettevõttel on 5 eurone pakett. Üks kasutaja on raamatupidaja, teine kasutaja on ettevõtte juht. Ja tava hinnastamise järgi on 5 eurot kasutaja kohta. See on 10 eurot. Siin on 10 eurot. Siin on ilmasustada. See on 10 eurot ja 200 arvet tšekki on hinna sees. See sama ettevõte kasutades niimoodi, et on soodustus, on samamoodi 2 kasutajat, aga 5 eurot kuus. Ehk igas ettevõttes on nagu raamatupidaja tasuta või siis üks kasutaja on nagu tasuta igas ettevõttes, kui kasutate raamatupidamisbüroo soodustust. Ja raamatupidamisbüroo soodustust siis saabki sellisel juhul, kui raamatupidamisbüroo maksab vähemalt 2 oma aktiivse kliendi eest. Nii. Ja kuidas see protsess võiks siis välja näha, kui soovite kasutada raamatupidamisbüroo soodustust? Kõige lihtsam sellisel juhul oleks niimoodi, et raamatupidaja registreerib esimese asjana selle teenust osutava ettevõtte või siis selle ettevõtte, kes nagu selle juriidilise keha, mida ta kasutab, et pakkuda raamatupidamisteenust. Nagu enda ettevõtte registreerib siis esimese asjana. Tegelikult ei pea seda registreerima esimese asjana, ta võib ka hiljem registreerida. Aga meie süsteem on ehitatud niimoodi, et me ei saa arvet väljastada ettevõttele, mis ei ole meie süsteemis registreeritud. Et sellepärast peab see raamatupidamisbüroo seal olemas olema. Tegelikult on niimoodi, et raamatupidamisbüroo, kui te olete ära registreerinud, te ei pea isegi hinnastamist valima talle. Ta võib jääda täiesti tasuta paketi peale, aga ta peab lihtsalt olemas olema meie süsteemis. Kui büroo on olemas, siis järgmise asjana tuleks registreerida siis esimene klient, ehk siis päris see klient, kes nüüd tegelikult hakkab ka kasutama seda süsteemi. Kui klient on ära registreeritud, siis tuleks lisada, et kliendi arve tuleks siis büroole. Et see on igal ettevõttel tuleb see eraldi lisada. Et algus, kui te lisate uue ettevõtte, siis süsteem tahab arve kuu lõpus saata otse sellele ettevõttele. Selle jaoks tuleb üks linnukene teha ühes kohas. Ma näitan seda natukese aja pärast ka, kuidas see käib.
kui olete ära lisanud, et arve tuleks teie büroole, siis võib ära valida hinnastamisplaani. Seda samamoodi ei pea tegema, võite ka selle jätta valimata. Lihtsalt mis juhtub, siis on ju, et klient hakkab kasutama, hakkab dokumente lisama ja mingil hetkel tal tuleb lihtsalt kiri ette, et kuule, et maht sai täis, et tasuta pakett on täis, et nüüd palun vali pakett. On ju. Et siis peab klient seda valima. Kui tal on väga vähe dokumente, siis muidugi võitegi jätta kliendi ka tasuta plaani peale. Aga jah, et tavaliselt, kui klient ikka tahab nagu tõsisemalt kasutama hakata, ma arvan, et hea oleks pakett ära valida, sest siis ei ole enam seda segadust pärast poole. Ja kui see on ka tehtud, siis viimase asjana tulekski saata kutse sellele kliendile. Ehk tema ettevõte on registreeritud, aga tema ju ise praegu sinna ligi veel ei saa. Et selle jaoks tulekski saata talle kutse, seda ma ka näitan, kus seda kutset saab saata. Et siis saab klient ka ligi sellele ettevõttele ja saabki hakata süsteemi kasutama, et esitab dokumendi ja see dokument tuleb teie registreeritud ettevõttesse ja sealt liigub edasi raamatupidamise tarkvarasse. Nii, siin veel üks diagramm ka, mis tegelikult näitab täpselt sama asja, et näiteks siin on raamatupidamisbüroo, kelle all on 3 klienti. Esimene klient kasutab 5 eurost paketti. Ja ongi näha, et siin on 3 kasutajat, ehk siis esimene on tasuta ja järgmised 2 on 5 eurot. Ongi, tulebki 10 eurot kokku. Siis siin on üks täitsa hästi väike klient, kes ongi tasuta demo peal. Et paketti ei pea valima. Ongi, kui teil ongi hästi väike klient, ta võibki täiesti olla tasuta plaani peal. Ja tema kasutabki õnnelikult niimoodi, et tema kohta tulebki nagu 0 rida lihtsalt selle kuu kokkuvõtte arvel tuleb lihtsalt 0 rida. Ja siis on 3. klient, kes kasutab 7 eurost paketti. Siin on 2 inimest all, siis jälle esimene on ju tasuta ja selle teise kasutajast siis tuleb 7 eurot kuus. Ja siin on niimoodi näha, et 17 eurot on siis raamatupidamisbüroo paketiga ja kui need 3 ettevõtet kõik oleks eraldi, nad ei oleks büroo paketi all, oleks 29 eurot. Et täitsa nagu erinevus on sees, et kas kasutada büroo soodustust või mitte. Nii, aitab siis jutustamisest. Ma näitan nüüd ka, kuidas alustada ja kuidas kogu süsteem nagu üles seada. Nii, lähme siis meie siia äppi. Äpp näeb välja nii arvutis kui telefonis täpselt sama. Kui teda lahti teete, alguses on tutorial ja siis ta küsib, et okei, palun sisestage oma emaili aadress. Mina tegin sellise 10 minutise emaili lihtsalt endale, et siin demo ajal seda nagu kasutada. Nii. Niimoodi, panen oma emaili aadressi ja lähen jätka. Siis ta küsib, et kuidas soovin konto luua. Et kui see on Google'i email, mul on võimalik Google'iga sisse logida. Kui see on Microsofti email, mul on võimalik Microsoftiga sisse logida või ma loon lihtsalt parooli. Et teeme, kuna see ei ole vist minust ei Google ega Microsoft, teeme lihtsalt parooli. Nii, nüüd ütleb, et okei, vaadake oma emaili, kinnitage, et see email kuulub teile. Nii, siin ta on. Jõudis. Tundub, et see email ei taha väga hästi täppi-tähti näidata. On okei, sellepärast on natuke naljakas, näeb välja. Klikime lingile. Ja nüüd tegelikult tulebki lisada oma ees- ja perekonnanimi. Nii, nüüd tuleb panna parool. Nii. Niimoodi. Ja nüüd tegelikult meil on kasutaja loodud, millega sisse logida. Kuna selle kasutajaga ei ole ühtegi ettevõtet seotud, siis ta küsibki, et okei, kas nüüd teeme eraisikonto, liitume mõne olemasoleva organisatsiooniga või loome uue. Meie oleme, see on uus kasutaja, et teeme uue, registreerime nagu uue ettevõtte. Eestisse registreerime. Ja nüüd see siis on meil raamatupidam.
ettevõtte test. Et mina teen lihtsalt suvaliste nimedega need ettevõtted lisan. Linn, Tallinn, kuskil 5 ja paneme hästi pika registrikoodi, et me kellegi koodi üle ei kirjutaks ja oletame, et me ei ole käibemaksukohustused. Siin ta küsib, et kellele me kuulõpusarve saadame, pakub välja sama emaili, millega me registreerime ja kui on sooduskood, siis saate ka sooduskoodi kasutada. Edasi. Ja nüüd ongi, õnnitleme, konto valmis ja oleme tasuta demo peal. Siin ta ongi nüüd olemas. Ja kui ta on teie raamatupidamisbüroo, siis testimise jaoks proovige, kasutage temaga, kindlasti lisage ka liidestus raamatupidamistarkvaraga. Siin on ju liidestused. Otsige siit vastav tarkvara, mida te kasutate. Ja teeme praegu ka niimoodi, et ma sellele ettevõttele ei vali hinnastamist, et ma tahangi jätta enda büroo tasuta paketi peale, ei taha selle eest maksta. Ja ma ei lisa ka kasutajaid büroole, et ma teengi väike ettevõtte, ise teen raamatupidamist, osutan paarile teisele ettevõttele teenust, et ma ei lisa ka kedagi kasutajat talle. Nii, aga mis nüüd? Nüüd on büroo olemas, nagu emaettevõte on olemas, nüüd tuleks need teised ettevõtted siia alla lisada. Selleks on 2 erinevat võimalust. Kui te kasutate näiteks Merit Activat, Joosepit, Standardbooksi või Brioxi ka näiteks ja Simplebooks ka, siis on võimalik tegelikult ettevõtet lisada otse raamatupidamisbüroost. Näiteks siin ma olengi mitte büroost, raamatupidamistarkvarast. Siin ma olengi näiteks Merit Activasse sisse loginud, olen Costpocketi üles leidnud ja siin taga tegelikult on aktiveeri nupp. Pilt vist on ees, teie seda ei näe, aga kui see emaili aadress, millega ma login sisse Meritisse ja millega ma login sisse Costpocketisse on sama, siis selle aktiveerimisega tegelikult registreeritakse see sama ettevõtte Costpocketis. Mul ongi võimalik lihtsalt vajutada aktiveeri, see ettevõtte lisatakse Costpocketisse, mind lisatakse administraatoriks, siis mina ka näen seda ja sellele ettevõttel lisatakse liidestus raamatupidamistarkvaraga. Meie seda praegu teha ei saa, sest Meritisse ma login ühe emaili aadressiga ja siia Costpocketisse me tegime selle proovi emaili aadressiga hoopis konto. Ehk ma ei saa, kui ma siin aktiveeri võitan, siis ei teki minu siia selle kasutaja külge ta ei teki, on vist kõige õigem öelda. Nii, siis peame lisama uue ettevõtte vanaviisi, et lähme vajutame ettevõtte peale ja vajutame siit, et registreeri uus organisatsioon. Samamoodi, registreerime uue, tegutseme ikkagi Eestis ja Kalamees test. Nii läks nüüd valesti natuke. Kalamees test on selle ettevõtte nimi näiteks. Nii, linn, ka Tallinna poiss, aadress, samal tänaval, kus mina. Ja siis lisame registrikoodi ka. Panen samamoodi hästi pika, et ma kellegi päris koodi siia ei lisaks. Niimoodi. Nii, nüüd te näete ühte väikest erinevust. Ma näitan, et seda saab siin teha, aga ma meelega ei muuda seda siin ära. Ma muudan seda pärast hiljem, sest hästi tihti raamatupidajad unustavad seda teha siin. Ehk siis sellest me oleme hästi palju rääkinud, et lisa minu teise ettevõtte arvele. Ja kui ma panen selle linnukese sisse, siis mul on võimalik siit valida, et ma selle ettevõtte arvet tegelikult tahaks saada koondarvena oma raamatupidamisbüroole. Siit tegelikult tulekski lihtsalt valida see raamatupidamisbüroo. Aga ärme ütleme, et unustasime ära, nagu vahel juhtub. Ma näitan, kuidas seda pärast hiljem nagu muuta. Nii, õnnitleme. On ka see ettevõte registreeritud meie juures. Nüüd, kui me vajutame siia, näete ka 2 erinevat. On teie see raamatupidamisbüroo ja on see teie nagu klient ka juba ära registreeritud. Niimoodi. Nüüd, kui klient on siin olemas, siis esimese asjana on ju lisage jälle liidestus raamatupidamistarkvaraga. Ta saate liidestused, siit saate vaadata ja lugeda täpsemalt. Näiteks Meriti puhul tulebki Meritist vajutada aktiveeri nuppu ja siis luuakse liidestus sellele olemasolevale ettevõttele.
Nii, kui liidestus on ära lisatud, siis järgmise asjana ma lisakski selle, et kellel läheb arve. Ja seda saab teha siin, lähete ettevõtte andmed ja siin on seesama linnukene, et lisa minu teise ettevõtte arvele, paneme selle sisse ja lisamegi, et see arve tuleks meie selle raamatupidamisbüroole. Ütleme salvesta, siis on nüüd see suur asi tehtud ja nüüd jääbki ainult 2 asja veel teha. Võimalik on hinnastamine ära valida. Kui te arvate, et nagu ma enne ka seletasin, et selle võib ära teha, ei pea ära tegema. Kui tal on tõesti vähe dokumente, ärge valige hinnastamist ära. Kui on teada, et kindlalt läheb üle 5, et hakkab kindlasti kasutama ja seda läheb rohkem, siis valige pigem ära. Muidu pärast võib tekkida natuke segadust, sest kliendil tuleb siis ette, et teie tasuta demo on nagu läbi. Aga mina lihtsalt võtangi siit kuldpaketi, valin ära. Ja nüüd viimase asjana, et ettevõte on üles seatud, liidestus on olemas, arve ettevõtte eest tuleb ka raamatupidamisbüroole, hinnastamine ka nüüd juba valitud. Nüüd tuleks ettevõtte juhile ka anda nagu juurdepääs, et ettevõtte juht võiks ka ligi saada sellele ettevõttele. Ja selle jaoks lähmegi veel korraks kasutajad. Üleval paremal on lisakasutaja ja siia saamegi lisan näiteks enda siia. Mis keeles me kutse saadame talle? Saadame eestikeelse. Ja kas ma soovin ta lisada ka administraatoriks? Enamjaolt ei lisata, kui on tegemist ettevõtte juhid, kes on hästi raamatupidamisest huvitatud ja tahab kindlasti igale poole ligipääse, siis võite ka ta lihtsalt panna administraatoriks. Mina siinkohal ei pane, saadan kutse ja nüüd läkski minu email kutse, kus on tere Joonas, tule nüüd ka digitaalsesse maailma, tõmba äpp alla, siin on Android, siin on iPhone, loo selle sama emaili kasutaja ja nii kui ta sisse logib, on ta seotud selle ettevõttega, vaid selle ettevõttega. Ma vist tegin praegu tiba valesti, ma panin vist Joonase vale ettevõtte alla. Ei pannud. Ilusti läks õige ettevõtte alla ka veel. Nii, jah, ilusti oma ettevõtte all. Ja niimoodi käibki kogu see protsess ja kogu see ülesseadmine. Ma loodan, et ma selle videoga vastasin vähemalt mõnedele küsimustele, mis tekivad süsteemi ülesseadmisel. Aitäh teile teie aja eest!